Na level 4 echire kera eward. Enyagitari ya kabere ekobwati level 5 ya ya Kisii neyo enyagitari ya Ogembo. Abang'ina bakoigora oro kera emagoro mbare inse ya ishirini na tano. Lakini noroche enyagitari eye eye ebwete Ogembo by atambe. Eyio ebwete ogembo, naboire inabeke 80 million ororo. Buna aye namagoso nakora. Gaki abamochoge mbare banyomire iga? Abagirango mbaye banyomire iga? Abagitutu mbaye banyomire bogirango? Mbaye bamochoge bomochoge? Abanto aba nabanto baito bonsi. Tiga twanchane, tosabere ekebe kegende. Omoika Omochenu onyare gotoka. Mogwancha boigo? Inche ninde tayari gokorande nainwe egasi ngaki ende yonsi. Ntaete nsabe iga. Nimaete nonya CHPs, abanto bane ba CHPs, Community Health Promoters, chibagi nchire twarenge kobaa, Etwateneneti mpaka twanyorire chionsi chiachire, ekiagera nto nchiborire nke ne chisiri. Abanto aba CHPs ebag bakobogoria nebwate ethermometer ime, nebwate eriogo eke ime, mbabwate gento ki kende eh? Eh, emashini eria egocheki pressure ekiagera mbatenenete emechie emiya. Abanto aba nintagete mbakore babe abanyagitari kamili, nabo bamanyete ekenyoro. Nainwe gaki timwaeirwe ribaga abanto ase ebibe, mokorere kera omonto haki. Toigwanaine?